Autoridade lokál suku Metiaut husu Servisu Saneamentu Dili atu fó fiar ba kompañia balun hodi hamoos lixu iha tasi-ibun área Metiaut to'o Cristo Rei. Udan boot ne'ebé akontese iha semana ne'e rezulta tasi-ibun área Metiaut to'o área Branka nakonu ho lixu, hodi halo ambiente iha área tasi-ibun la saudavel. Tanba ne'e, autoridade lokál suku Metiaut husu governu liuhusi Departamentu Servisu Saneamentu Dili atu fó fiar ba kompañia balun hodi hamoos lixu ne'ebé nakonu iha tasi-ibun área Metiaut to'o Cristo Rei, tanba fatin ne'e sai ona fatin turístiku. Agora ita fó osan boot fó tiha ba kompañia. Mas tasi-ibun agora tempu udan ami duun malu. Sira husi Folete mo soe tuir mota, mota lori mai entaun ami mak todan. Metiaut, Bidau, Motael, Lecidere ne'e ami mak lori todan. Tanba ne'e tasi lori fali mai. Lori fali mai rai-maran, entaun yang jelas ami mak tenke simu konsekuénsia. Problema boot sira hotu. Setiap saat kuandu ami reuniaun iha suku, pontu primeiru mak limpeza ne'e ami ko'alia. Maibé ita-nia komunidade rasik sira ko'alia dehan xefe suku. Osan xefe suku sira haree mak ema seluk. Depois limpeza ne'e mai xateia ami, mas mak ne'e ami só, ami mós ami-nia uma-uma sira-ne'e laiha buat ida, husi estrada leten laiha buat ida. Mas husi fali estrada karik ne'e, ne'e ita ko'alia ba osan ona. Xefe suku Metiaut mós husu governu atu reativa fali programa mão de obra ne'ebé oitavu governu implementa hodi fó benefísiu ba komunidade sira iha suku laran. Ra'ut fo'er la hotu, mas di'ak liu ita reativa fila fali naran ida be PMOPA ne'e. PMOPA ne'e uluk start segunda servisu to'o sesta. Ne'e servisu semana rua. Komunidade servisu loron 5 dolar. Ne'ebé agora komunidade sira-ne'e hotu-hotu hein mak osan. Depois mak ita-nia governu sira lori nia funsionáriu sira mai dehan limpeza loron sábadu mós, sesta mós. Balun ne'e mai sei bene ne'e hasai foto de'it, la'o liu, la'o liu de'it. Buat ida-ne'e maka ami reuniaun iha munisípiu Dili mós kestiona. I foin daudauk ami reuniaun tan iha postu Cristo Rei, asesór ministru sira-ne'e mai Cristo Rei, ha'u ko'alia nafatin. I atu nune'e ita koloka ita-nia komunidade ne'e tuir nia aldeia. Ida ne'ebé mós iha ona aban ba servisu fali ne'ebé ne'e ita fahe kedas. Ne'ebé naran suku mós kontrola, xefe aldeia sira mós ba kontrola, sira husi postu mós mai kontrola. Ema ne'e kompletu 25 ka la to'o, la to'o ne'e ba ne'ebé, ba sira-ne'e hotu be. Ne'e tenke kontrola ne'e. Daudaun ne'e, Autoridade Munisípiu Dili fó ona fiar ba kompañia Nelses hodi hala'o jestaun lixu iha área Postu Administrativu Cristo Rei, maibé hamoos de'it lixu iha estrada boot, la inklui tasi-ibun. Suku Metiaut iha aldeia tolu hanesan Karungu Lau, Fatukama, no 17 de Abril, ho uma-kain 400 resin, no totál populasaun 2000 resin. Abraão Amaral, GMN.